Saša Ilić ima slobodnog tamo, ugledao ga je na levoj strani Miškovića, prilika za Partizan, evo Danka Lazovića. Lazović, prilika za Nuhija i blokira po ko zna koji put šut Nemanja Vidić. Ofanziva Partizana. Nuki brzo izvodi aut do Lazovića, da vidimo da li se igra zaustavlja i mi smo se malo, da oprostite, zaneli, pa nismo videli da se tamo ukazivala pomoć u srcu 16-terca jednom igraču Crvene zvezde. Idemo i ovo nanovo, lopta do Nuhija. Međutim, očigledno da je ovde sada došao do nekog koškanja i evo onoga što svakako nismo želeli da gledamo u ovom izdanju derbija. Guranje, šeketanje, lako šamaranje, kako god to želite da okarakterišete. Ranđelović tamo smiruje. Evo, to su sad one situacije kada ne znate ko koga smiruje, a ko koga zaista želi da povredi. Tu je i Dule Savić, sudijska trojka pomalo po strani. Ajmo momci da se smire strasti. Da li je zaista neko udario fudbalera Crvene zvezde koji trenutno leži na terenu? Vidić i Vukić su zaista imali žestok verbalni duel, ali nismo primetili ko je eventualno faulirao igrača Crvene zvezde koji se nalazi na travi. Mislim da se sve polako smiruje. Radoman će možda i izeći neke kazne, a možda će se i prepustiti da po znacima navoda voda odnese. Evo Duleta Savića. Možda nije baš bilo u redu što je on došao na lice mesta, the face on the place, međutim svaka čast za više zvezdinog golgetera što, eto, nije čekao da i sam pomogne da se smire strasti. Sada opet neka trka i neka galama. Čini mi se da su sada Partizanovi fudbaleri zaista odlučeni na pomoćnog sudiju Zorana Čupića. Izašli su svi fudbaleri i sudijska trojka na atletsku stazu smiruje Saša Ilić. Ne treba ovo, zaista sada u do sada jednom sjajnom ambijentu. Punih 65 minuta je derbi zaista bio na onoj granici koju smo želeli, a sudija naravno je pokazao crveni karton, čini mi se, jednom leđenom igraču Partizana. I dalje protestuju crno-beli. Crveno-beli za to vreme koriste pregled da se konsultuju sa svojim trenerom. Partizan na jugu i sada jedan potpuni derbi aranžman, ako možemo to tako da nazovemo. Imamo i proteste, i makijadu. Svi imaju sada htjeli ruke posla, svi priču preko Crvene zvezde. Očigledno je da se nešto desilo što je izrevoltirao fudbalere Partizana. Želimo normalno svi da se što pre ovo smiri i da derbi krene opet svojim tokom. Saša Ilić napušta teren, sedi tamo u tunelu gde izlaze igrači, pa ćemo vidjeti da li je on isključen. Ne verujem, s obzirom na to da je Saša Ilić baš u jednom trenutku smirivao igrače i Partizana i Crvene zvezde. Sada je posljednja na Radomanu. A šta smo se imali u nekoliko prethodnih derbija, možemo možda da budemo i zadovoljni što se sve ovako smirilo. Sad samo čekamo da vidimo ko će nastaviti susret. Radovan se dogovara sa Rabrenovićem, sa Čupićem, tu je i delegat
Nebojša Rabrenović, pardon, Božidar Vujačić. Evo vidite u krupnom planu Miroslava Radomana. Rekao sam da je možda derbi sit Miroslava Radomana, ali ljudi s Fudbalskog saveza ipak ukazuju poverenje još uvek našem najboljem arbitru. Saša Ilić još stoji tamo u tunelu pored južne tribine, a Jezdin Uhi nešto objašnjava glavnom sudiji meča. I očekujemo svaki čas da se nastavi ovaj derbi koji je bio odličan sve do ovog trenutka, odnosno taj trenutak traje već nekoliko minuta.